Chief Executive Member ke KHADC ubah Winston Tony Lingdo lukat ya kejing keren bat kinong ilam kahima sora ban ya keren halor kejing dawa kejong ki ban ai sanat ya usim kahima kabakila jid ubah maram dor sim ha kan ya kejing keren nakal yang jong kahima kala saya lakinya ki jutang kat kum kiriti ki dustur ki bayade bat kejing jid ya usim kemi kahima bat ha kejo kepon nakal yang UIM badepet ya ka ilaka UIM badepet ya ka kendau ki balaya dan lang ha kan ya kejing keren kil ong ya kinong yalam pamenta kesikim parlaban aya kesanat patkin saya pen ha kene kejing keren nami ke kerdang jong ba pis mu besyong besa syamairang ubalalet kamba uru dan ya kohak ban ya lesiem ya kene lepen pau dau modai pet ya ketanat ilaka ha kejing keren bat kinong yalam ke hima seora ha kebakom ke hima kam dan kejing tip syapang kata ha kene kejing keren nakal yang ke executive committee kala keren syaba ya mentai kendang hab ban pet banyak habaya de bat kali ke kam hapok ke hima seora ya kejing dawa ban ai sanat kin sedang ya pen Okay, ki kena le pujat. Ki kena kata kini tangi hak ban orang ni kisno ba kemudian orang nak kisno bagi buat objek ya kata jong PCM don hak ban ne tigri orang lah kot pani ini zaman kunum ta cukup thok ba da ba bilang juga komplain bilang pak akan thok bu nong fit ban ne election de orang ini thok ni tai banyak han kot ke hearing han kot ke mo kejubang nu kum nang siu semra ta udah bah tau rega ngoi pi lai ora nya long sura pani ngam tu bakal family tree tu udah persa jemu mak bulan itu kemudian usin papura mo ken rai kembala shine dan dari si yang bagi yang laka ba ya kai masana ngila tundo working chief bodi hi uwe na ki menteri jo kai masana but apa jongga working chief pat ki don baro ki menteri ki barang lam ki barang yang ki bangsa ki barang klain na tagi don lu ki khot ke stu committee ki penjang ki kam ki jam jo lima ten nin ngile kendu na kidan juga i padi yang ilaka ya ki yo working chief baro ki menteri ki don hi kan di kaji kendu pangi menden ki don lu ki khot stu committee ke jingi kalong ba nginya kran ya ki jing ki ba kai masana ke kendu kalau ada kemudian jauh si mau papura tu ke ba ke lihat hu kembang mutai ka hima soal kata nampen jongka jengker du pisang uai nak ki tuan jaga step committee bari finance secretary lihat hu ba dia ka budget dan dia ka mampika jongka hima ru rasumang tang ru benai nama ba kamundak pisang kira bakin mangadu sisna ata ka ba ar ba ka basna kalau ba nak ada finance secretary ulah pek ma ki jingken ki jingda kila semi larai ba ikinu kudu kijing aiwa la kalong yaki parking menu ki penta jo ai masalah ki ba bok ai masalah kine da ka lenti ke babek ke bakut ro sai kama mo bikin ai be so briu bara ban khi ka don mo ta de ko wei kila pau ya ga jing jo ka majai aka hamajai yang thi ki kelikit mau ki badiwan khi so bangladesh ki muswa ki don ka tolgit ba ki mo ti kila yo ya ka odon na ki besar bakin lum aspa tengka ko jetro ten rai hakata ka jing lumpat kala don ka jing lum tam sau spa tengka ban na ka lang tiki nong khaisti kila are kis maka i besar pula pasang eno jing juki kata kelawan ra ya ka jing na bisa na ki don suki bede ki kunum keram mo ki jing batha ka tina ka leng ka suka selo bakin le ka sesas na ka jing bri ujong ki kantam be ki bri ko syam pasang ti kata kelayan de kala sageno kita sipun ki kena nak keleng juga nika isi ke ba punya je ki masara kalau persam bande iki ki ba bantai ban pembah je ki masara tingi ha ko cukup poru mo ka kadang ya ke nika jeng pendek man yo usi mo popuraru nak keleng juga isi je masara engkat mengiru di ailam ka ketika den ki nika di kambu ni kenang bangin wanra ya ke ba sai ke ba piang kenang pakai masara kenum don nak penjung kijing te hakan dika nak sai pilih iyo ki social media ka wi kabangila pau men demo ila panche pensai dak ki tu tu bon ni men ne ka bde baka jing soi jong u ba maram do sim ya kan dika jing beteng biang ya jing aiwa ya ketika cakap ka karena dulan apa munggu ka sisial cak sorka ingin abu kijing keli nomor ba ka tu ka jing IT ke jong ki musim lasan do sim primat udang im bakat kopor telasan dau ki ong musim khana te nak leng jongki ki ong ka diga proposal rei ke baga te thu hi le ki khat te stu committee ju ni ki lomba la ai wa la ai biang ye ke ni
pan kita ke jumpa kenapa haswa bagin yo us imo papangi kwa nak kena jingi ka usul pa kahima sora kan na pernah suka sai kan na pernah jingi abe jingi erti kenapa alasan ti tu unu badi us imo papura ka jik penyak be erti ya kahima sora kalau ka babet ke mo pasti gidon ki jaka ki bahapa pa kahima ki ba long ki jaka jok perthai kum ka wei sodong ka sai kita na pernah ka kon program ti nak yang jongi ni kwa bangin ya trailang bukan ka isi ko don ta po ima sora na bangin pembe kita ke barok di nilai kenduk untuk ya ki ya mempunyai ya ka hima sora ki representative ki jongki mono ki ba ya wan ni ti kumba kilai hi kila wan lai sau bos ko composing ko district council ti ngim sim lala bani kenduk lu ki baro ti nilai ong ki bakin jet na pedeng jongki tang sipungut ki bungi yo bani shom bangi yo bani keren bangi yo snap ya ka jing kwa jongki la ni ka jing demand ke jongki di nilai yo snow na ki babun balang ki lai wan ban snow ke jingkwa ke jongki ke dei ba ki kwa ban penbor yang ke district council bangin ai no sanat ya i yo sim meremdor mo ki kamba ada jet haka rukom ke ba baik haka reti ke dustur ti nakaliang ke jongi ru nilai yo snow ya ke jing ke ba ki la pen snow ini di nakaliang ke jungi ia mencari jangka ilakai la pencai ia mencari jangka landu la pencai bat rengkat kan jingdor rengkat bat nga ila ayo bangin pencai ya ki babon ki bro di ka ba khaddu hi ila semua tu baik ba ke jingdawa ke jongki ke dei ba ki kwa bangin ai sanat bit mata rasmi di nakaliang ke jungi kamlong ka basuk bangin chu ai sanat mata rasmi di ngila ong ki bangin simpor sakat tu kan ni ngini yo ngini pet kam banyak susu ya ni ka kam ko be dei ba hima sora bat ngi kem sim labu po de ki ru lanungin ai ta sanat ndai ngila syuong be ki bangin ye kren ia mencaci la kai don ni ti ya ki bangila batha ki ba ken le ani ke ki jingkwa ka jungi kam tam iem jong ke ilaka bangin yo bangin ya pet kam banyak susu ki kot kisla bat kata ka dei ka we na ki jing penchai ka bangila penchai dan ringim simla aipo de kila nungin ai da sanat kabede batu ba marendor siem Nakaliang jong hima kila kerensai bakila dep ban pendep kat kum kariti ke dustur ha ke bajiet yaus em bat ke basa bentai ke dawaya ke sanat ba ke district council ke ai shaus em uba ke hima kala jiet ke hima kam itu yau tau peace em uba ke executive committee kala penpau ha ke ni ke jengya kenduk ila ya poi hingi ban dawaya ke sanat dari keba sosi kalong ba kani ke isi mata kam ko ong bakam la pada sanat antar si tang katahi Ini mak tak kidau. kadau ko ba kisai hangi mata kalong ba udang don sok tau PCM ubakwa ban ile sim na kai masora ndai ngila pensai ba utau PCM umde na sora ude ubala song setai sepok marang lada ki spasnam umdan watang kayeng sat ing sunan ruh po sara umdan watang ka ngimtip ru kai kata kasim kan thai ka ba 6 im yo ngimtip ru ki kita kemetri di babakap yo handai ka ba kini na di council play ki penbi ba ya ka kateng yo PCM ba ki hapan ai ya ka jing bisar bahok na mata ka jong uru balesi ula no mla ban PLSM nakaliang jongi ngila ong ba ha hima sora mdan kanu ka dispute mdan kanu ka jing kini SIM badda ka basuk ka basang ha ba ki menteri ki korbari kila let pan SIM na ka SIM sat nanti na po sora bakal asay ba tang yaw pa im marab nor de ba yaw pa im marab nor lawan ra de ki menteri sa ka executive committee ka baki ong ki bakraw bat hak ta ka porhi lakhat ya ka dor barba jong ke hima sora balong kalai terit na bakatwe arpo arsan pa impeskam ya upaim maramdor da kaba kadarbari kam semlalap badan unu ubakwa banyile si mata kapor mdan dawei pat ubabyang banlong sim hakai masara ndre ngisap ngilap badan tang ni upaim maramdor sing sim balong pet banlong u sim jong ke masara ba kam ta kadarbari kala penskam ya upaim maramdor Henry, wat hadin riu penai bangilawan seni hadin nadu riu penai biswa ngilawan ban semet ikot kisla seni kini kile bam patiau hi
I kumba kim iman ban ai sanat yo pa im maramdor ba kata kepenlong ingi bangin kiu pai ba kepenlong yo pai ba nong sora yo kun hajar hima sora ban bitar ban kiu hakane ka district council mentakasngi bat ngi kelampoi pa khadru ba mentakasngi nah ba layak kren bat ki kini kilong kiba do nut sisa do kata ta bat kim sim la ai yang sanat bat ki ong ba kin sia pek pat hadir ti kata ka jing pek jong pi tingam tip kin pek ki ba kum no ka jing pek ki ba kum no Baik ke Bansha ya kan ke kam. We have impressed ya ke executive committee. Ni ong saya kedar. Wau khasi club kariti umdai khasi. Kai identity yung khasi. Kadang umdon ni kariti umdai khasi. Bila ong saya kedar ru, bila patai saya kedar. Baka 6 schedule ka kadai ka maka kan yada ya ki hok ki badai hagani kari jingi ngadu bala ai ka 6 schedule bat la yo 6 schedule ru halo kono rep baduan kiriti ki dustur ki balong kerpang ye kan izin rio dina ta kadau within the state of Assam a 6 schedule is created. Nung ta balen create a 6 schedule. Lam day there's something special in it. Ngila impress gi kata. Bat ngila patay say kadar. Ye ka sign darbar dung khasi. Da ka baong say kadar. Ha ka darbar ye. Ba jet yu kunyi jong ka kpo ye. Da ka kpo. Ha ka darbar kur. Kari ka hok jong ka darbar kur. Ban jet yu kunyi jong ka kur. Da ki kur. Haka sinong kade ka hok kat kum kariti pala jet urba sinong umat sinong utaman sinong neo sodar sinong ditang ta sinong haka rai la jet usim rai u basan rai ne ulung do rai ditang ki don hok haka ta rai ka we ka rai ba ka we kamla ba usim la ban jet la jet usim kat kum ka hok kariti di tang kata ki badan hok hapok kahima badi usim ka sora kham tam la jet la pendep ya ka kat kum ka hok kariti dostur bat mdei tang kata lawan ra ruh ka dor hima bam dei lawan ra ka dor hima bakal dor hima ka la pediang ka pokong santam ru la pendep ru ya kan ya ngadam nong kum ne ye namang ala keren hang tai ru ngang pasyat ik sembo aki ngong kum ne Ang barong ia kan mau iba Gilbert Sulai. Na try pia kan pia tip bam tip tip. Who is Gilbert Sulai? La day UCM jangan kita songsel. He is a founder jangan Shillong Record Center. Dia breu badan buram one of the intellectual ke bam jangan state ke partai India ke buram. Yang gomni ngakut mana dai. Iba Gilbert Sulai hadiah bila ino ikam CM. Yang gomne hi an jong ka disongsul kilong hakata ka dula tha wala da uno ma uno unang buat hamot pran ususnga sirai uno ma uno siep urung hadukan kian hamot pran utho hai kwat jot ya ban ko komplain news siep ulej ai ha disongsul baka disongsul ke pediak ha te na kata kadau ngong gini ada kerpat ya pi bawat le kum kanin pi dei kanin executive please wat le ke party politics nor kin le gini namar we ke jing sisa wala dodon buku muta wan ban ai pam dei nama mane ke jing ka jala bun le kanok mar kaliang hadu bam su thau chu ne ke basai kita kabang kerpat ki gong la da kadon ko ni you are duty bound ban pek ban reject ko ko kata eu ta bon kam ni but instead ban pek pa jing ni jing dawa jing masora kabala yai kat kum kriti kabala pendep hakadar bar hima bal pen scam da kan ya pidai ban tiat ben ta dikadi kata ka bangi ong bagadi kata bangaban baka disonsel hi kadai maka ban pek ban pi om ban pelong ka jing pulumat
dah kebuan rak penban daki acting CM habalada pan scan yaus imam CM 6 months have lapsed 6 months have lapsed kahima sora kala up Andai mentah kasir kimpat lah. Bagian baik ia kan ni gajing sisa. Mau tahu nong komplain tu lah di mana kentai. Andai kim lah. Ia kan ni kah hok jadi masalah ro. Siapa pendam. Andai gajing kerana tukut. Bangim lah. Nak kalian jadi kita wah. Nak kalian jadi ki ong ngam lah ban ni saya kimpat. Kasate kam juglok. Namar gajing sisa. Ba hak demonstration jula ban teli ke suku tang si klimat tu ndai kata ni sia ina ta kadang sudah gi governor ba la klem ke government ru immediately governor senti te hak himali le sibu do tau aktif ha ngila mat pitip kamba ma PSL i press pang aktif jayu di aktif kan dia bala don do skim nong sip Wakahimala, like an examine marmar. It's very sad. 6 months have lapsed. No examination has been done. It's just nalaki pa bangta. Iyo ay nagjiwa. So I'm still requesting ni. Ikan ni executive minta. Kerpat yaki. Kajing jit, kajing thum, kadi kajing kahima. Kakamram, yung kadisong sulkulong panay sanat. They should have examined ni kata. Hacking into which they have not done.